ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Frer e ser, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Soura Baqara, يا أيها الذين آمنوا, o bann dimoun ki ena iman, كتب عليكم الصيام, finn preskrir lor zot as-siyam, كما كتب على الذين من قبلكم, parey kouma finn preskrir siyam lor bann ki avan, لعلكم تتقون, afin ki zot atenn lapiete, taqwa. Dan sa verse, toudabor, Allah subhanahu wa ta'ala pe adres avek enn kategori dimoun an partikilie, se selwi ki ena iman. Allah pe dir, يا أيها الذين آمنوا, o bann dimoun ki ena iman. Pourtan, Koran, lalwa Koran, finn desann pou tou dimoun. Finn desann pou limanite. Me kifer Allah subhanahu wa ta'ala pe koz spesifikman a bann dimoun ki ena iman? Larezon se ke Allah pe fer nou kone ki pou kelkenn benefisie avek Koran, fodre ki a linteryer de li ena dibien, fodre ena iman. Fodre mem enn ti letinsel de iman. Lerla ki enn dimoun, li pou benefisie avek Allah so komannman. كتب عليكم الصيام. كتب عليكم, koumsi Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, finn preskrir, finn ekrir pou zot. An dot mo, finn vinn obligatwar lor zot. Ki vedir, frer an Islam e ser an Islam, siyam. Isi, kan nou pe koz siyam, se siyam Ramadan. Roza Ramadan, se enn preskripsion de lapar d'Allah. Se enn lobligasion de lapar d'Allah. E ki vedir obligasion? Se ke nou oblize fer li, nou pena okenn swa, nou pena okenn exkiz, sof si ena bann kontrint valab. Par exanp, nou malad, nou pa pe kapav gard roza, nou ariv enn laz tre avanse. Alor la, dan sa bann kontrint, Allah subhanahu wa ta'ala finn exante nou e finn donn nou bann lezot solision. Sinon, tou dimoun, tou bann adilt ki finn atenn laz de piberte, li an bonn sante, li pa dan vwayaz, li pa'nn ariv enn laz tre avanse, kot li pa kapav gard roza. Alor, tou sa bann dimoun ki fit e pena sa bann kontrint, alor, siyam Ramadan finn vinn obligatwar lor zot. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, كما كتب على الذين من قبلكم. Parey kouma finn preskrir siyam lor bann ki avan zot. Roza, siyam finn preskrir lor avan nou, bann dimoun ki avan nou, parey kouma enn kantite lezot ibadat. Parski enn sel relizion sa. Depi Adam alayhi salam ziska dernie profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tou bann profet finn amenn enn sel relizion, se al-Islam. Se pou set rezon ki boukou bann ibadat ki nou pe fer azordi, bann pep oparavan osi ti pe fer, an zeneral, sa bann ibadat. Enn sel relizion, enn sel kreater, enn sel rezon pou lakel finn kre nou, e pou enn sel obzektif. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn preskrir siyam lor nou, parey kouma finn preskrir lor bann ki avan nou, avek enn rezon. Allah subhanahu wa ta'ala, li napa fer nanye san okenn rezon. Pena nanye apepre avek Allah. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا. Allah pe dir dan Suratul Mu'minun, أفحسبتم, eski zot krwar, zot panse ki nou, an dot mo Allah, nou finn kre zot san okenn rezon, san okenn lintansion? Non. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou pou enn rezon lor later, pou viv dan lasoumision, pou viv kouma enn mizilman, pou fer so ladorasion, pou set rezon ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou. كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Kifer finn preskrir siyam lor nou, لعلكم تتقون, afin ki zot atenn taqwa. Nou kapav dir taqwa se lapiete. Me dan enn fason pli sinp, taqwa vedir nou vinn enn fason pli soumiz vizavi Allah. Nou vinn pli obeisan vizavi Allah. Finn preskrir siyam pou nou vinn enn meyer mizilman, pou nou vinn pli soumiz a Allah subhanahu wa ta'ala. Ki kan Allah donn nou enn lord pou fer kelke soz, nou fer li. E kan Allah dir nou pa fer kelke soz, nou pa fer li. Se sa taqwa. Nou obeir Allah dan sa ki li finn obliz nou pou fer, e nou res lwin avek sa ki li finn defann nou. Nou per Allah, so pinision, e nou atire avek Allah, so rekonpans. Se sa taqwa. Alor, sa siyam di mwa de Ramadan finn preskrir lor bann tou dimoun, bann krwayan, se zot ki pou benefisie avek sa siyam, e rezon de sa siyam, kouma Allah finn dir, لعلكم تتقون. Par sa, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala fer nou benefisie avek sa verse Koran. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.